Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Amma ba'du. Saudara, apa khabar? Alhamdulillah. Sekali lagi kita bertemu di ruangan Raudah, bersiaran hanya di Nasional FM, sentiasa di hati. InsyaAllah menerusi rancangan Raudah ini, kita akan membincangkan apakah amalan-amalan yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan ini kita akan meninjau kepada salah satu lagi amalan yang sangat disukai oleh Allah menerusi surah Ali Imran ayat 146. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dha'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin. Artinya, dan berapa banyak daripada nabi-nabi terdahulu yang telah berperang dengan disertai oleh ramai orang-orang yang taat kepada Allah, maka mereka tidak merasa lemah semangat terhadap apa yang telah menimpa mereka, dan mereka juga tidak lemah tenaga dan tidak mahu tunduk kepada musuh. Dan ingatlah, Allah sentiasa cinta kepada orang-orang yang sabar. Surah Ali Imran ayat 146. Justru saudara, kita melihat pada kesempatan kali ini, salah satu daripada orang yang amalannya itu sangat disukai oleh Allah adalah orang yang sabar, orang yang redha dengan apa saja ketentuan. Sememangnya inilah sifat orang-orang beriman. Sebagaimana dalam hadis Nabi SAW ada menyebutkan, in asabathu sarra'u syakara fakana khairan lahu wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lahu. Kata Nabi, orang beriman ini dia pelik, iaitu mereka ni kalau dia mendapat sesuatu yang menggembirakan, nescaya dia bersyukur, dan itu adalah baik bagi dia. Dan kalau dia ditimpa pula oleh kesusahan, kata Nabi, dia bersabar, dan itu juga adalah kebaikan kepadanya. Hadis riwayat Imam Muslim. Justru saudara, sabar dan juga redha, inilah yang menjadikan Allah cinta kepada kita. Baik itu dipesankan, salasun man rizqahunna faqad rizqa khairat dunya wal akhirah. Siapa-siapa yang ada 3 perkara ini, maka dia telah dikurniakan Allah segala rezeki dunia dan akhirat. Apakah 3 perkara itu? Ar-ridha bil qada, yang kedua as-sabru 'alal bala, yang ketiga ad-du'a 'indar rakha. Pertama sekali adalah dia redha dengan segala ketentuan Allah. Yang kedua, dia bersabar atas segala musibah yang diberikan, dan yang ketiga, berdoa ketika kita ini bergembira atau berada dalam keadaan lapang. Justru kalau kita sedang diuji, musibah berbentuk pandemik misalnya, atau musibah berbentuk bencana alam, banjir, puting beliung, kemarau, jerebu, atau kita diuji dengan sakit misalnya, maka orang-orang yang bersabar, berlapang dada, redha, ini sangat dikasihi oleh Allah. Ini kerana kalau kita tidak redha, tidak sabar, mengungkit-ungkit, ya Allah, why me? Kenapa saya diuji dengan penyakit ini? Why me? Maka di saat itu Allah pula bertanya kepada kita, why not?
Kenapakah kamu tidak boleh diuji, sedangkan orang lain boleh diuji dan mereka diuji lebih teruk daripada itu. Sebab itu, saudara sekalian, sebagai orang yang beriman, bersabar ini adalah perkara yang susah. Sebab itu diulang-ulang di dalam Quran. Allah Ta'ala antaranya menyebut dalam surah Ali Imran ayat yang ke-200. Ketika Allah menerangkan siapakah orang-orang yang berjaya di dunia ini. Allah Ta'ala menyebut, Ya ayyuhalladzina amanu sbiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Allah Ta'ala sebut, wahai sekalian orang-orang beriman, kamu nak jadi orang berjaya? Boleh. Nombor 1, isbiru, iaitu sabiru. Kata para ulama tafsir, sabiru ini artinya bersabar atau menahan diri daripada melakukan kerja-kerja yang tidak baik atau maksiat. Menahan diri daripada melakukan dosa. Yang kedua, sabiru. Sabiru ini beza dengan yang pertama, kata ulama. Sabiru ini bersabar dalam melakukan ketaatan. Sebagai contoh, kita berpuasa, kita sabar dengan kesusahan puasa. Kita pergi ke Mekah buat haji ataupun umrah, kita bersabar dengan kerenah-kerenah yang kita hadapi semasa melaksanakan haji ataupun umrah. Bahkan ketika solat misalnya, ada banyak kekangan solat, bersabarlah. Sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam surah Taha ayat 132, Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, dan perintahkanlah keluargamu mendirikan solat dan bersabarlah dalam memerintahkannya. Surah Taha. Artinya sabar di dalam beribadat. Yang ketiga, warabitu. Rabitu ni artinya banyak buat kebaikan. Dan ikutkan kebaikan itu dengan satu kebaikan yang lain. Contoh, kita sudah puasa Ramadan nanti insya-Allah. Habis Ramadan, rabitu. Adakan lagi ikatan dengan ibadat yang lain supaya ikatan tidak putus. Artinya Ramadan, puasa Ramadan 30-29 hari. Nanti masuk Syawal, puasa pula sunat Syawal atau puasa 6. Artinya rabitu, sentiasa continuity. Dan Allah Ta'ala sebut wattaqullah, bertakwa. Dan itu mencakupi ketiga-tiga perkara. Dan kalau kita laksanakan, Allah Ta'ala berjanji, la'allakum tuflihun, kamu akan jadi orang-orang yang berjaya. Sebab itu saudara, bersabarlah, redalah atas apa jua ketentuan. Ketika kita susah, mintalah pertolongan dengan Allah. Dan Allah memberikan syarat. Kalau mau minta tolong dengan aku, apa syaratnya? Salah satunya adalah sabar. Wasta'inu bis-sabri was-salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Minta tolonglah kepada Allah dengan dua kaedah. Pertama, bisabri, mesti sabar. Yang kedua, wassalati, mesti banyakkan semayang. Jadi kata para ulama, ada beberapa pengertian tentang kalau minta tolong dengan sabar. Pertama, kata ulama, yang dimaksudkan oleh sabar ini adalah berpuasa. Artinya kalau ingin minta tolong dengan Allah, mintalah dalam keadaan berpuasa. Sebagaimana kata Imam Al-Qurtubi, walihada sumiya Ramadan syahrus sabr kama natiqu bil hadis wa huwa syahrus sabri was sabru thawabuhul jannah. Kata Imam Al-Qurtubi, oleh kerana itulah bulan Ramadan disebut sebagai bulan kesabaran. Kerana disebut di dalam hadis, Ramadan itu adalah bulan kesabaran, sedangkan sabar itu pahalanya adalah surga. Jadi yang pertama kata ulama, kalau nak minta bantuan dan pertolongan Allah, hendaklah banyak berpuasa. Satu.
Yang kedua, kata ulama tafsir, yang dimaksudkan ista'inu bis sabri, mintalah dengan sabar, itu adalah sabar daripada maksiat, menahan diri daripada perbuatan maksiat. Sebagaimana kata Ibn Kathir, al-muradu bis sabri al-kaffu 'anil ma'asi. Yang dimaksudkan dengan sabar dalam ayat ini adalah menahan diri daripada melakukan maksiat. Sebab itu Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, dia pernah memberikan satu kenyataan tentang sabar ini. Kata Sayyidina Umar, as-sabru sabran. Sabar itu ada dua. Sabr indal musibah hasan, wa ahsan minhu as-sabru an maharimillah. Kata Umar Al-Khattab, sabar itu ada dua. Sabar ketika menghadapi musibah, itu adalah sabar yang bagus, itu pun baik juga. Sabar yang kedua adalah as-sabru an maharimillah. Engkau bersabar daripada melaksanakan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah, dan itu lebih baik lagi, kata Umar Al-Khattab. Sabar ketika beribadah, sabar ketika diuji, dan sabar daripada melakukan perkara-perkara maksiat. Yang ini Allah Ta'ala sebut, innallaha yuhibbus sabirin. Allah cinta kepada orang-orang yang sabar. Yang kedua, Allah Ta'ala sebut, syarat untuk minta bantuan daripada Allah hendaklah bisabri wassalati. Apa makna as-salat? Kata ulama, as-salah bermakna ad-du'a. Artinya kalau minta bantuan pertolongan dari Allah, syarat pertama mesti mau sabar. Yang kedua, mestilah dalam keadaan kita minta itu berdoa. Berdoa yang sungguh-sungguh kepada Allah supaya Allah membantu kita. Sebab itu saudara, orang yang mampu menahan sabar dalam menghadapi apa juga ujian, ataupun orang yang sabar dalam menguruskan kejayaan, ataupun orang yang sabar ketika beribadah, semua ini adalah golongan yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun seperti biasa, manusia ini sikap dan perangainya adalah ketika dia melakukan ibadah, payah untuk dia nak bersabar dalam menjaga ketaatan tersebut. Ataupun ketika dia diuji dengan satu-satu ujian daripada Allah, sama ada ujian penyakit, ujian pandemik, ujian perniagaannya tak dapat diteruskan, rezekinya payah dan macam-macam lagi, maka dia berkeluh kesah. Marilah kita, hasil daripada perbahasan ini, belajarlah untuk jadi orang yang sabar. Kerana orang yang sabar ini dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ianya satu perkara yang begitu nikmat sekali. Marilah saudara-saudari sekalian, kita relalah bersabar. Jadikan sabar satu sifat, supaya bergaul banyak sahabat. Kerugian diri jangan diingat, supaya diri menjadi dekat. Supaya yang renggang menjadi rapat, hidup beramai, manfaat pun dapat. Orang sayang, banyaklah berkat. Adat bergaul, selalulah mengalah. Banyak bersabar, jauhi masalah. Berserahkan diri kepada Allah, supaya bergaul mendapat berkah. Rela bersabar, bertanam budi, membantu dengan setulus hati. Ingat-ingat termakan budi, hutang budi dibawa mati. Sekadar itu sembang-sembang pada kesempatan kali ini. Kita akan bertemu lagi esok insya-Allah, membahaskan topik siapakah lagi dan apakah amalan yang dicintai oleh Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.